Mushana Productions. Bishi maama, orukiiko oyetsire orwaki? Ku otakutugambira? Kandiho, Teerayaho kariho, Musinguzi kariho, totugambira? Mbwenu baana bangye, orukiiko oru naabeetera ti rw'amashemererwa, n'orw'enaku yonka. Niinyenda kubabuuza, Kamahega, ahabwaki otarikushwerwa? Tokwenda kushwerwa? Teerayo aho, nooyenda kwija kushwera kweri? Musinguzi. Wangye maama. Musinguzi mwana wangye, toronda omukazi okashwera okanyiha omu g'abasheki. Abantu ekyaro kyona bariyo nibanshekyerera. Timuunyihe omu g'abasheki baana bangye. Hati naatandika kutiina kushohora n'omu bataahi. Ahi ndikuribata ngu reegu kikazaara abaana ngu omuhara agwire aha mahega, ngu omwojo omwe ari aho, ngu manya owaagiire omu tauni. Hoona timunyamba musinguzi, timunyamba amazima. Kamahega, mwana wangye, toshwerwa abashaija ka nindeeba n'enkuyanja nibaija aho omu bwingi. Nshemererwa ngira nti waaza kubona omushaija oshwerwe, bihwere okwe, turunde omushaija okashwerwa. Kwonka maama noogira ngu niinye ntakwenda kuruga aha? Abashaija nibaija nibagyenda, nibaija nibagyenda, naanye tinkumanya ekindiho. Nooteekateeka ngu niinye ntakwenda kugyenda? Maama otaija garuka kumbuuza ebibuuzo ebyo. Kamahega. Otaija garuka kumbuuza ekyo ekintu. Kamahega, okore bikye na bihango otakaagaruka kugambira maama basyo. Ahabw'enki otakuteekamu maama ekitiinisa? Mazima Kamahega nikwo orikugambira otyo maama? Kamahega otakaagaruka kukora ekyo ekintu. Maama. Wangye. Mazima oku wanombuuza eky'okuronda omukazi ndi nk'owamubwine. Wamubwine mwana wangye? Ndi nk'owamubwine maama. Yii yebare Mukama, ebare. Maama, muhurire mutebeekaine kandi ekindi omu kaire kakye. Ninza kureeta amashemererwa omu ka egi. Ahi yebare Mukama, yebare Mukama, yebare mwana wangye Musinguzi, yebare okunyiha omu gabasheki, yebare maama, yebare ayii hoona shi nkore ki? Niiwe ndi nk'ou naazaire wenka, abandi mbibi n'ebihungu. Reeba eki kikaihamu ogw'okuhugira kusinika amaino aha n'okwota ebitakuri. Kwota ebitakuri kwota za muhogo tikyenda ngu kireete omukazi. Mbwenu maama itwe tituri baana? Muri nk'abatari bo, muri nk'abatari bo. Mwaba nimwenda ngu mbabare nk'abaana, mukore eki ndikwenda. Ronda omushaija oshwerwe. Maama Musinguzi eky'okugira ngu aine esente otakaaza kumutuhangisaho naitwe obwengye tubwine. Aisha obwengye ko obwine Itwe tituri baana, itwe tituri baana. Iwe nooyenda kujuga omushaija toimuka okagyenda bakakushwera okagyenda? Eh? Bishi maama noogira ngu nyowe ntakwenda kuruga aha. Omwana wangye n'ogu, mwana wangye nyiha omugabasheki. Webare reeta omukaamwana omuka. Naanye nshemererweho, ayi Mukama, yebare, yebare, abandi bure, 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 ndi nk'otarazaire, ndi nk'owazaire omwana ogwo omwe, ndi nk'owazaire omwana omwe. Eh, eh, nashemererwa, nashemererwa, Mukama akikore, Mukama akikore bambi. Eky'okuzaana ninkikunda. Timumurekye atunge ente, mumurekye azitunge, we ntiitye niityore ekindi ziine mukamazo. Ego nibambe yabambe, ego nibambe yabambe, ego nibambe yabambe, eky'okuzaana ninkikunda. Mumurekye atunge ente, mumurekye azitunge, we ntiigana aha muryango ekazikorera ekajumeera. Oriire ota Kemigisha? Ndiire gye mukazi oriire ota shi? Ndiire gye. Obwokire kunuya shi? Ee. Nankire ninkama haza natsigaza ente ibiri. Ee. Naningira ngu waherize. Ngaaha tinkahagize mukazi. Kwonka shi banza ontebeze. Nimwebaza n'omushaija mumazire muta? Nde. Weena weena. Tihaine ekibaireho. Hoona. Tinkwenda amazima ga Ruhanga rero tihaine ou nkwenda n'omwe omu boona abaizire tinkwenda n'omwe. Kwonka kandi Kemigisha ngambira bakakunaabisa ki? Buri mushaija weena arikwija naaza owaawe, ahaija naaza owaawe. Ngambira. Tihaine tikiriho nyowe nyine omuntu wangye ogu ou nkukunda munonga kandi nkamuraganisa. Ntebeza. Nkamuraganisa ngu ninza kukwekuumira kuhitsya ahu oraije okantwara. Kwonka kandi kwonka shi noomanya reka nze omu rutookye maama yaagyenda kare naaba ntagyenzire naanyita. Kare naanye nantsigaza ente ibiri reka mpaze nituza kureebana bwanyima. Kare niikwija nontebeza Sera yaasigarayo. Kare. Kare osiibe gye. Kare. Orasika emigisha ei waakamira, waakamwa obutamara. Ente yaagabana n'okunyita omugyere reeba hariya na ente yaahaya naagyezaho emwe yaakabiri zoona zaahaya tinkumanya oba zaaba ki eriizooba tihaine amata agariho. Obu gaabuzire aha kagaro, gyenda oteeke kare otebeekanise, orugeyo onsange omu ncwamutwe, haine ei ndikwenda kuza. Kare shwento. Haza orahuke. Kare shwento. Yee. Ee. Niiwe. Nogamba ki omwishiki? Tinyine nshonga sha niiwe. Ah, ndi aho. Waamanya shi? Naakumanya. Tiiwe omusinguzi? Ee, niinye musinguzi. Hati ekikumanyisa waamanya. Kwonka shi iwe okaamanyira nkahi? Nkakureebaho omu Baakemigisha. Ee, hati mbwenu ku oriyo wandeebire omu Baakemigisha, mazima waamanya. Mbwenu Kemigisha hati ari nkahi? Ah, Kemigisha. Nze sha. Ashemereire kuba ari omu misiri. Ari omu misiri? Mani obwo okundeeba hati, na ndiyo ninza kumureeba. Hati waakuunyamba, tugyendane omuunyereke ahu ari henyine. Tugyendane hati omuunyereke. Kwonka ku oreba waaba nooza omuka, irooko ogumizemu tokaamanya, noobaasa kumushangayo omuka. Irooko ozeyo tokaamanya noobaasa kumushangayo. Okay. Kare bambi, webare. Aba kuno. Halo. Aba kuno. Aba kuno. Kemigisha, kwonka shi orikunuuya? Naringira ngu ori omuka me. Eh, nandiyo ninduga omu nte, haza ningaruka omuka. Eh, nyowe naringira ngu ori omuka. Aa. Kwonka nabugana hariya waineyo omugyenyi. Ah. Eh. Oha shi? Musinguzi. Eh. Haza mbwenu yaine n'ebirabo manya. Eh. Eh. Musinguzi. Kwonka wanomuheereza ka chance. Ogwo omushaija ogu nawe nangyenda oba nayenda ki? Niiwe wanomuheerezayo ka chance. Omushaija ogwo andemiireho oba n'ahabw'enki? Noomanya abashaija ab'okwija owaawe? Nyowe tinyine na ka chansi naako na kamwe. Waaba noomuha chansi musinguzi buzima. Zayo oreebe, ozayo oreebe. Kare. Ka ntaahe. Kare. Nooza kuba noontebeza. Waabura kuntebeza ninkwita. Kare. Thank you.